Good morning, everyone. It's Mr. Dino here, and you're welcome to my class. How are you today, grade 2? Great job. I guess you're now ready for our class. I want you to stand up. Let's sing our song. Are you ready? สวัสดีค่ะเราพบกับทีเชอร์ดีโน่แล้วก็ทีเชอร์ตังกวายแล้วนะคะเด็กๆในสัปดาห์นี้นะคะเรากลับมาเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็เด็กๆจะต้องเรียนคลิปวิดีโอประจำสัปดาห์นะคะสัปดาห์ละ1 ครั้งนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหานะคะเราขอให้เด็กๆนะคะร้องเพลง Hello Song ไปพร้อมๆกันนะคะ Let's sing our hello song. Ready? 3, 2, 1. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? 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 Good job, everyone. Give me a high five. Can you remember high five? Yes. Number 1, look at your screen all the time. Number 2, listen. Number 3, be quiet. Number 4, hands on your table. And number 5, sit down straight facing your computer. กด High Five Rule ของเรานะคะยังเหมือนตอนที่เราเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะข้อที่1คือ Number 1 look ก็คือดูนะคะตาดูที่หน้าจอนะคะลูก Number 2 ก็คือ listen ก็คืออะไรคะฟัง listen ก็คือฟังนะคะต่อมา Number 3 ก็คืออะไรคะ be quiet be quiet ก็คือให้นักเรียนทำไมลูก be quiet ก็คือให้เงียบๆนะคะส่วน number 4 ก็คือ hands on the table นะคะก็คือให้นักเรียนทำอะไรเอามือวางไว้บนโต๊ะนะคะแล้วก็ number 5 ก็คือ sit down straight นะคะหรือว่านั่งตัวตรงนะคะในขณะที่เราฟัง teacher นะคะ Today, I'm excited because we will be reviewing things that you've learned before we will have an exam next week. For our review today, we will be covering the following. Okay, this is P2 Final Exam Review. We will be covering Unit 7 Vocabulary, grammar, and reading part. The grammar will be one of the most challenging part of this exam. However, the rest would be very easy. So, Unit 7, we will have 3 things: vocabulary, grammar, and reading part. For lesson number 8, we'll only have the vocabulary. Are you ready to get started? เดี๋ยวในคลิปวิดีโอครั้งนี้นะคะจะเป็นการรีวิวนะคะเนื้อหาที่เราใช้สอบ Final Exam หรือว่าสอบปลายภาคนะคะซึ่งเนื้อหาที่เราต้องใช้สอบเนี่ยมันครอบคลุมทั้งหมดใน2 Unit ก็คือ Unit 7 นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ vocabulary ก็คือคำศัพท์นะคะคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะใน Unit 7 เนี่ยเราเรียนกันเกี่ยวกับplace in town กับ place at the camp ใช่ไหมคะต่อมา grammar ก็คืออะไรคะคือไวยากรณ์นะคะที่ใช้ก็คือคำ preposition
of place ก็คือคำบอกตำแหน่งนะคะลูกแล้วก็ reading part นะคะ reading part ก็คือการอ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ตอบคำถามนะคะทีนี้ใน unit 8นะคะที่เราเรียนกันล่าสุดก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ weather แล้วก็ seasons นะคะ weather ก็คือสภาพอากาศส่วน season ก็คือฤดูกาลซึ่งใน unit 8เนี่ยเราจะสอบแค่ตัวvocabulary หรือว่าคำศัพท์เท่านั้นนะคะ Okay, let's get it on. To start with, we will have the vocabulary on the screen. I will be showing you a picture and I want you to practice saying the vocabulary. What is it? Okay? Or ในขั้นตอนแรกนะคะในอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิว vocabulary หรือคำศัพท์ใน unit 7 เกี่ยวกับ place in town นะคะวิธีการให้นักเรียนตอบหรือทบทวนคำศัพท์นะคะ teacher จะถามว่า what is it นะคะหรือว่า what is the place นะคะนักเรียนก็ตอบเป็นประโยคเหมือนที่เราตอบที่โรงเรียนเลยนะคะก็คือ is อย่างเช่นภาพแรกที่มันขึ้นมาเนี่ยมันคือ firehouse ใช่ไหมคะนักเรียนก็สามารถตอบไปว่า is a firehouse แบบนี้นะคะให้นักเรียนค่อยๆตอบไปทีละภาพนะคะลูกyes, what is it? What place is it? You say it's a. All right, let's begin. What place is it? It's a firehouse. Very good. What about this one? What place is it? It's a movie theater. Very good. What about this one? It's a library. Great job. It's a library. What about this one? It's a bookstore. Good. It's a bookstore. How about this one? It's a supermarket. Great job. It's a supermarket. What about this one? It's a yard. That's correct. Oops, not yard, park. It's a park. And what about this one? It's a school. And the last one? It's a hospital. So these are the vocabulary that we use for lesson number 1 and lesson number 2. For this part, this will be included in the exam, of course. And during the exam, you will be selecting letters of bearing the correct answer. Okay, let's take a look and begin. So right here you will see a picture and you will also see choices A, B, C. In the examination time, you won't be our teacher won't be reading the things on the screen or on your paper. You just have to read it yourself. That's the reason why you need to practice the vocabulary. Okay, with this, I'll be asking you to raise your hand if I say the letters of your answer. ทีนี้เราจะมาลองทำ practice กันนะคะโดยการที่จะเจอในตัว exam นะคะมันจะมีรูปภาพแบบนี้มาให้นักเรียนนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเลือก choice นะคะ A B หรือ C นะคะอาจจะมี A B C D นะคะแต่ว่าอันนี้คือตัวอย่างในข้อสอบจะเป็นแนวนี้แล้วก็นักเรียนก็ลองดูนะคะว่าไอ้เจ้าภาพเนี้ยที่ที่เขาให้มาเนี่ยมันตรงกับ choice ข้อไหนนะคะดูอย่างตัวอย่างภาพแรกเนี่ยเราคิดว่ามันคืออะไรมันคือ school ใช่ไหมคะทีนี้เราดูค่ะ A B หรือ C A park B school C hospital อันนั้นเรียนดูนะคะ A B หรือ C ถ้าเรียนเลือก A เรียนก็ circle A circle คือวงกลมนะคะลูกถ้านักเรียนเลือก B เรียนก็ circle B ถ้าเรียนเลือก C เรียนก็ circle C ก่อนที่จะวงกลมหรือว่าเลือก choice ไหนนะคะอยากให้นักเรียนลองฝึกอ่านก่อนนะคะ Choose your answer. Excuse me. Or choose your answer A, B, or C. Who wants to show or who wants to answer A, B, C? Okay.
So the picture is here. Got to select the correct vocabulary that would match to the picture. The answer is letter B. Yes, letter B. It's a school. School. Next picture. It has a cross. Red cross. So I'm sure you know about it. A, B, C. How many of you say A, B, and C? The answer is letter C. Very good. So exam will be easy as this for part 1 and 2. Next picture. A, B, C. Look at the picture correctly and choose your answer. Ready? A, B, and C. Okay, you got your choice already. Now let's see if they are correct or if it is correct. The answer is letter A. That's good. And the last picture for this slide here, A, B, C. Now, choose your answer. A, B, C. And the answer is letter C. Okay. Now, I want you to say it one more time. What is it? It's a school. Very good. What place is it? It's a library. What place is it? It's a hospital. What about this one? It's a firehouse. Great job. Now let's look at another 4 vocabulary. Okay, look at the picture and choose your answer. A, B, C. A, B, C. The answer is B. It's a bookstore. Now let's look at another picture. Choices A, B, C. Ready? A, B, C. And the answer is letter C. Okay, great job. Next, number 3. Don't be confused. A, B, C. Ready? A, B, C. The answer is letter A. Good job. Next one. Look at the picture and look at the answer carefully. A, B, C. A, B, and C. The answer is letter C. It's a movie theater. Can we say it one more time? It's a bookstore. This one, it's a park. It's a supermarket. It's a movie theater. Okay. So, with that, make sure you are well familiar with the vocabulary of lesson number 1. Try to memorize even the spelling so that you won't miss anything. Next part would be let's remember your vocabulary. This one. This is from Unit 7, Lesson 2 and 4. Vocabulary. นั่นแหละค่ะ อันนี้จะเป็นตัวใบ language assessment หรือว่าตัว test ที่เราเรียนจบเนื้อหาUnit 7 แล้วที่ Teacher ให้นักเรียนทำลงในกระดาษรายงานนะคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าของพวกนี้แหละที่เราจะต้องไปเจอในFinal Exam นะคะ Lesson 1 and 3. Lesson 1
talks about places at the town, and lesson 2 or lesson number 3 focuses on the vocabulary at the camp. So it's a mixture right here. Can you say what is this one? Lake, very good. This one? Park. Hospital, cabin. So cabin right here is from the vocabulary number 3 or lesson 3. Also the lake. How about this one? Firehouse is at vocabulary lesson 1 and school also. So make sure you know all this vocabulary. Now, let's look at the preposition of place, because this part right here would cover mostly the um, big parts, or maybe around 40% to 60% of your exam coverage. So we've got 5 prepositions of place we use in our grammar part. First one, in front of, in front of, in front of you, in front of. Can you show me? In อันแรกค่ะ เราจะมาทบทวนเรื่องของการใช้ preposition of place นะคะเอ่อก็คือ grammar ที่เราเรียนใน unit 7 เนาะเป็นการบอกตำแหน่งของสถานที่ต่างๆนะคะpreposition of place ที่เราเรียนกันทั้งหมดมี 5 คำนะคะก็จะมี in front of นะคะมี in front of front of. This is me, just in front of. Okay, in front of. Look at the boy right here. Can you see? in front of แปลว่าอยู่ข้างหน้านะคะอยู่ข้างหน้าค่ะ Where is he? The boy is in front of the Christmas tree. Very good. Remember, in front of. Next one. Next to. Look at the example. Where is the pharmacy? This is the pharmacy. And the bookstore. Where is the pharmacy? The pharmacy is next to. This is me next to me, next to you, next to. It can be left, it can be right. Next to, next to. คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า next to นะคะที่แปลว่าข้างๆนะคะหรือว่าถัดจากนะคะ So where is the pharmacy? The pharmacy is next to the bookstore. Where is the bookstore? The bookstore is next to the pharmacy. Very good. Next one right here is the word across. The words across from. This is me, something in between, and across from. Okay? คำต่อมา across from นะคะก็แปลว่าตรงข้ามนะคะลูกส่วนใหญ่คำว่าตรงข้ามหรือ across from เนี่ยมันจะมีถนนมีคลองหรือมีอะไรอย่างเงี้ยมากั้นอยู่ตรงกลางนะคะ Let's say you are sitting across from me, and in between us is a table. So we are sitting across from each other, across from each other. So across, say across, across. Can you say that again? Across from. Look at the example right here. There's a school, there's a park. Where is the park? The park is across from the school. Now, we can do it reverse. Where is the school? The school is across from the park. This is the park across. The school is across from the park, and the park is across from the school. Okay. So that's number 3. Number 1, we say in front of, next to, or next to, across from. Let's go to number 3. Number 3 is behind. Behind. คำต่อไปคือคำว่า behind นะคะ behind แปลว่าข้างหลัง Now, where is the dog? Where's the dog?
The dog is behind the table. The dog is behind the table. Like me, you can see that one right there. It's a picture. The picture frame is behind me. The picture frame is behind me. Can you see the white thing right there? It's a sofa. The sofa is behind me. Okay? Behind. Behind. Good job. And the last one is around. Around. Like here, we normally use the word around for plural objects. คำต่อไปคือคำว่า around around ก็คือโดยรอบนะคะรอบๆล้อมรอบนะคะปกติเนี่ยเราจะใช้คำว่า around เนี่ยกับสิ่งของที่เป็น plural หรือว่าเป็นพหูพจน์นะคะลูก around ทีนี้อ่ะ Where are the gifts? The gifts are around the Christmas tree. Where are the gifts? The gifts are around the Christmas tree. Okay, cool. First one, in front of. I want you to do the action with me. In front of, next to, across from, behind, around. Okay, so we complete all these things. Please try to remember them. Now, อันนี้ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะทบทวนการใช้ preposition of place นะคะหรือจะแจ้งนิดนึงนะคะว่าทริคในการดูว่าเราจะตอบคำถามเกี่ยวกับการใช้ preposition of place เนี่ยต้องใช้ยังไงนะคะเวลาเราตอบนะคะนักเรียนประโยคถามหาอะไรนะคะให้เราดูตำแหน่งของสิ่งที่ประโยคถามหาว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนดูในตัวอย่างข้อแรกนะคะอย่างเช่นเขาบอกว่า the apple is the box ดังนั้นในประโยคคำถามมันก็จะกลายเป็นคำว่า where is the apple ไอ้เจ้า apple มันอยู่ที่ไหนเวลาตอบก็คือ the apple is the box apple เนี่ยมันอยู่ตรงไหนคะมันอยู่ข้างหน้าใช้คำว่าอะไร in front of เราก็ตอบได้ว่า the apple is in front of the box นะคะให้ดูว่าโจทย์ถามหาอะไรคำถามถามหาอะไรแล้วเราก็ไปดูตำแหน่งของสิ่งที่เขาถามหาเราก็ไปดูตำแหน่งของสิ่งที่เขาถามหานะนี่คือวิธีการตอบคำถามของ preposition of place question is here. The apple is the apple. Look at here. Across from, in front of, behind the box. Look at the box, big box. In the apple. Where is the apple? Is it A, B, or C? How many of you would answer A, B, and C? The answer is letter A. A? No, it's letter B because the box is behind the apple. The apple is in front. We cannot use across because they are not across from each other. Okay. What about the ball? Look at the ball. Where is the ball? Okay. Behind, in front of, next to. Where is the ball? A, B, C. The answer is letter C. Great job. Letter C. The ball is next to the box. Okay, now look at here. Another example. Shop. There's a road. There's a theater. Where is the shop? The shop is A, next to, B, in front of, C, across from. Okay, your answer is letter C, and that's correct. The shop is across from the school because there's a street.
Okay, there's a street in between. Now, the dog. Look at the dog right here. Where is the dog? Across from. The dog is across from, around, behind. A, B, C. Okay, the answer is letter A. A. Hmm? Your answer is letter A? No. Letter C. Letter C. Can you see the dog? The dog is not across from the table. It's behind the table. Unless there's something in front of him. Across the table, then we can use across. Okay. This time, we will look at the picture, a scenario, a map of a place, and then I want you to say whether the sentence describing it is true or false. True means correct, T means correct, F, F, F is false. So if your answer is true, you raise your hand. If your answer is false, you also raise your hand. ในพาร์ทนี้นะคะจะเป็นพาร์ทการตอบคำถามโดยการใช้ T หรือว่า F นะคะ T ก็คือย่อมาจาก true ที่แปลว่าถูกต้อง ส่วน F นะคะก็ย่อมาจากคำว่า false ที่แปลว่าไม่ถูกต้องหรือแปลว่าผิด ทีนี้วิธีการตอบนักเรียนจะตอบยังไงพาร์ทแบบนี้นักเรียนจะต้องเจอในข้อสอบไฟนอลนะคะนักเรียนก็ดูแผนที่ค่ะเขาจะมีประโยคมาให้นักเรียนถูกไหมคะนักเรียนก็ต้องฝึกอ่านประโยคจากนั้นนักเรียนก็ดูแผนที่ว่าในแผนที่เนี่ยตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาอยู่ตามที่ประโยคเนี่ยพิมพ์มาหรือเปล่าถ้าไม่ถ้าเกิดว่ามันถูกต้องนะคะประโยคเขาเขียนมาถูกต้องเนี่ยแมทช์กันกับแผนที่เนี่ยนักเรียนก็ใส่ตัว T แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องมันผิดนักเรียนใส่ตัว F นะคะ Okay? I will ask you whether to say true or T or F. Now let's look at here in the picture. Hospital, bookstore, library, school, park, and firehouse. First sentence. The hospital is in front of the park. Hospital, park. Is it in front of? How many of you will say T? Letter T. Okay, letter F. Oops, like this. Letter F. Letter F. Okay, the answer is letter F. Why F? Because the hospital is not in front of the park. No hospital right here. The hospital is behind the bookstore. Bookstore is right here. Now let's go to number 2. Firehouse. The firehouse is behind the school. Firehouse, school. How many of you will say T? F. Okay, the answer is letter F. Very good. Why? Because the firehouse is not behind the school right there. The firehouse is in front of the bookstore and the library. It's just here in front of. Cool. Number 3. School. The school is next to the park. School next to. How many of you will say T? Okay, good. F. Okay, the answer is T. Good job. It's next to. The school next to. The park is next to the school, or the school is next to the park. Now, number 4. Library. Where is the library? The library is behind the firehouse. Is that true? Firehouse, library. How many of you will say T? Okay. F. Number 5.
The park is next to the school. The park is next to the school. Look at the park. The school. Is that true? How many of you would say T? F. F. Okay, the answer is letter T. So it's just interchangeably written in the sentence. The school is next to the park, and the park is next to the school. Great job. Now, look at the picture. A while ago, we used the picture at the town. Right now, we will use the picture at the camp. Now, we will also see the usage of the preposition, still part of the grammar. The health lodge is health lodge right here. Blank the pool. How many of you would say A, B, C? Okay, your answer is correct. The answer is B. The health lodge is behind the pool. Pool is right here. Health lodge is behind the pool. Let's look at the next question. The cabins are blank, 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 the cafeteria. Cabins, cafeteria. What's your answer? A, in front of, B, next to, C. Okay, what's your answer? A, B, C. The answer is in front of. Very good. Letter A. Now let's go to number or next question. The boathouse. Look at the boathouse right there. The boathouse is blank blank the cafeteria. Where is the boathouse? Where's the cafeteria? What's your answer? Next to, behind, across from. How many of you would answer A, B, C? The answer is across from. Letter C. Across from. Good job. Now let's look at number or next question. Lake is blank blank the pool. Lake, pool. Lake, pool. Where is the lake? Where is the lake? A, next to, B, behind, C, across from. How many of you will answer A, B, C? The answer is letter A. Letter A. ในพาร์ทนี้นะคะเด็กๆจะได้เจอในข้อสอบนะคะจะเป็นการดูแมปนะคะแล้วก็ให้นักเรียนเลือกว่าแต่ละสถานที่เนี่ยมันใช้ตำแหน่งอะไรนะคะเราก็ต้องฝึกอ่านนะคะว่าแต่ละคำแล้วก็ต้องดูรูปภาพด้วยว่าแต่ละที่เนี่ยคำศัพท์มันคืออะไรนะคะแล้วก็ตำแหน่งของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะลูก Lake, pool. Lake, pool. Next to. Good job. Now let's read the sentence together with the answer. Number 1. The health lodge is behind the pool. Very good. Number 2. The cabins are in front of the cafeteria. Cabins, cafeteria. Number 3. The boathouse is across from the cafeteria. Boathouse, cafeteria, across from. Last one. The lake is next to the pool. Lake, pool, next to. So for this time, we will be
proceeding to the reading part. Let's read. The purple balloon. Peggy Sue has a new balloon. พอมาถึงในพาร์ทนี้นะคะคือพาร์ทreading นะคะคือการอ่านนะคะจริงๆเนื้อเรื่องตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเราเคยอ่านกันไปแล้วใน lesson 5 and lesson 6 นะคะใน unit 7 นะคะดังนั้นในพาร์ทตอนนั้นมันจะมาออกข้อสอบรอบหนึ่งแล้วเราต้องอ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ต้องตอบคำถามนะคะเกี่ยวกับ purple balloon นะคะ It's a big purple elephant. How fun! Oh no! Come back, purple balloon. Where is the purple balloon? It's next to the tree. So that's paragraph number 1. Paragraph number 2. Stop! Please stop, purple balloon. I want to rescue you. Where is the purple balloon now? It's next to the bookstore. This is paragraph number 2. Bookstore, purple balloon. Let's look at question or paragraph number 3. Come here, purple balloon. Where is the purple balloon? It's in front of the toy store. Wow, great toys. Paragraph number 4. Let's go to paragraph number 4 now. There it is. It's behind the firehouse. Here's your purple balloon, Peggy Sue. Thank you very much, Firefighter Joe. I love my purple balloon. Now let's look at the question. Questions coming off in the exam will be similar to this question. Number 1, paragraph number 1. The purple balloon is blank, blank the tree. Where is the purple balloon? If you've got to look at here, it says it's next to the tree. A, B, or C? A, B, C. Okay, the answer is letter B, right here, next to the tree. Now let's look at question number 2. The purple balloon is blank, blank, the bookstore. Behind, next to, in front of. A, B, C. The answer is right here, next to letter B. Good job. Let's look at paragraph number 3 and question number 3. The purple, or sentence number 3, the purple balloon is blank, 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 the toy store. Where is the purple balloon? A, behind, B, next to, C, in front of. A, B, and C. The answer is letter C. Look at here. In front of the toy store. Okay, good. Now let's look at the last sentence. A, B, C. The purple balloon is blank the firehouse. Is it A, B, or C? The answer is letter B. It says here, there it is. It's behind the firehouse. Okay, so that's it for the reading. Now, I want you to review this for yourself because we will be looking at the prepositions or the locations of the balloon in each of the paragraph. With this, in the exam, we'll be doing a similar thing. Okay, try to look and check. The hospital is, I want you to choose whether behind or in front of. Choose between the two answers right here. The hospital is behind, in front of the bookstore. Behind. ส่วนหน้านี้นะคะก็จะเป็นการเลือกตำแหน่งนะคะของภาพที่เขาให้มานะคะลูกถ้าเรียนวงกลมเลือกpreposition of place นะคะ Very good.
The school is behind across from the hospital. School, hospital. Across from. You did it already. The bookstore is next to in front of the hospital. Bookstore, in front of. Very good. The library is in front of next to the bookstore. Library, bookstore. Next to. Okay, I guess that's very easy. Now, let's have the vocabulary for the last part right now. We are going to the last part, which is the vocabulary. Vocabulary for the what? Vocabulary for the... Okay. ต่อไปนะคะจะเป็นการรีวิวคำศัพท์นะคะใน Unit 8 นะคะเกี่ยวกับweather แล้วก็ seasons นะคะ What weather is it? We are talking about weather. It's sunny. Very good. What about this one? It's cloudy. What about this one? It's windy. Great job. What about this one? It's rainy. How about this one? Excuse me. It's snowy. What about this one? It's hot. How about this one? It's cold. And last one, it's warm. Cool. So, try to remember. I want you to choose the correct answer. What's the weather in number 1? What's the weather like? A, B, or C? The answer is letter A. Good job. How about number 2? What's the weather like? What's the weather like? A, snowy. B, rainy. C, windy. A, B, C. The answer is letter B. It's rainy. Now look at picture number 3. What's the weather like? A, sunny. B, rainy, cloudy. A, B, and C. Okay, the answer is letter C. Last one. What's the weather like? Is it A, snowy, cloudy, windy? A, B, C. The answer is letter C. Yes, congratulations. Thank you, everyone. I guess we have now ended. We've just finished our review. I hope you will have a good time in your exam. I'm sure you can do it. Just remember, our exam would cover on vocabulary of lesson 7, the grammar part of lesson 7 or unit 7, which is in front of, the usage of the preposition in front of, next to, across from, behind, around. The usage of the prepositions, 5 prepositions that we used in lesson or unit number 7. And the last one, you will be also tested with the vocabulary lesson unit number 8. That's all for today. Let's sing our goodbye song. นักเรียนคะเดี๋ยวก่อนจากกันวันนี้นะคะอยากย้ำนักเรียนนิดนึงว่าคลิปอันเนี้ยนักเรียนสามารถมาย้อนดูบ่อยครั้งแค่ไหนก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่แม่นในเรื่องของคำศัพท์แล้วก็กราฟมานะคะเนื่องจากว่า70-80% ในข้อสอบนะคะนักเรียนต้องเจอเรื่องของ preposition ค่อนข้างเยอะนิดนึงแล้วก็เนื้อหาใน unit 7สักเป็นส่วนใหญ่นะคะลูกดังนั้นทีเชอร์จึงอยากให้นักเรียนมั่นใจว่าเนี่ยเราเต็มที่แล้วเราก็ได้ทบทวนมันไปหลายรอบแล้วนะคะลูกโอเคเดี๋ยวเราพบกันในคลิปครั้งหน้านะคะ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ Okay, that's all for today. Thank you so much. Please enjoy. Bye bye. บ๊ายบายค่ะเด็กๆ